Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadono, basuo jo ambo ko, Yuang Tabuser, Yuang Tagia, Buruak Saringeh. No, deko dunsanak, di acara no, acara ne Pot Bungo. Lah, lah sanak. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no. No, deko no sanak. Kan tadi Yuang lah ngecek deh. Yuang sabana no ado surang. Ko urang lah mancogok siko. Samo mik nan babulu ko sanak. Alah, alak jo. No, sapo ko sanak. Manga ambo undang Ajo ko namo no, Ajo Wayoik itu namo no. Kato urang-urang, yo. Ya. Ajo Wayoik namo e. Ajo Wayoik. Ya. Urang Piaman berarti ya? Oh, ndak. Urang ma? Urang Jakarta. Jakarta, baso. Tu urang Piaman, ya, lilai lalah. Iyo manggaleh apo jo? Kaba-kaba e. Ajo manggaleh salah lauak, cek urang. Sabananyo takah kuah. Awak ndak manggaleh salah lauak doh. Tau? Awak ko maju. Ado maju? Manggaleh baju. Oh, sangko kok mau maju jadi caleg lo, Jo? Ado bana urang mangecek takah tu. Ado urang ngecek. Disangko awak ka maju. Oh. Ka maju mancalon. Nyo itu sanak. Jadi, Ajo Wayoik ko, nyo urang Piaman. Yo. Akademisi yo lo. Yo. Bantuak no nan sarupo ko no sanak, ndak bagigi. Yo. Pi dosen no ko. Yo, yo, yo. Nah, yo. Dosen jo dak? Yo. Di ma dosen, di ma dosen, di ma? Kalau urang lamo manyabuik e ASKI. Kalau urang kini? ISI. Aduh. Institut Seni Indonesia. Dosen bantuak no sarupo ko, tapi utak no kancang. Iyo. Samo jo Yuang. Kano gelar e akademisi, jadi AK. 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 Akademisi. Akademisi. Jadi AK. Tu di sampiang no akademisi, anu, iyo lo, apo, penggiat budaya di kampuang no. Iko balabah gai baa studio. Nak labah tu doh. Langau, kuah. Langau. Lai mandi tadi. Takadang-kadang langau, ko labah mah. Den banti dulu lah. Tunggu dulu, anu salasai lah. Podcast ko membahayakan. Jadi sanak, tunggu dulu, otak den kenalan ajo dulu. Iko sabana labah awak serius, nah, yo, mah, di ma lah labah ko, tabang-tabang main lah sado dari tadi. Nah, nah. Alah. Pacah konsentrasi jo labah tu, lah, serius, manih tu, ma namo acara. Manih tu, batua. Kalau balangau lah den, ya. Iya. Nah, sanak, di sampiang tu baliau ko, apo, penggiat budaya di kampuang no. Ado namo grup, grup Batajau. Batajau. Batajau ko manga urang ko? Batajau ko kalau dalam bahaso kampuang kami, sabananyo istilah para pandeka silek mah. Jadi kalau untuk awak basilaturahmi, saling batamu, artinyo saketek banyak awak mancaliakan iko hasil didikan ka murid-murid, itu namonyo batajau atau tajau-tajauan. Namun dek kami maambiak spirit e sajo. Spirit gotong royong. Nah, jadi, sabananyo dalam batajau tu kan urang bakompetisi tu, saling batandiang tu. Yo, yo. Tetapi malah basilaturahmi, bukannyo mancari manang, mancari sanak. Cari sanak. Kalau urang batandiang kan biasonyo mancari musuah, mangalahan musuah. Yo. Ko ndak, mancari sanak. Kemudian, batajau tu akronim lo dek kami, atau singkatan dek kami. Aduh. Motifnyo batajau ko sabananyo bisnis ko. Wih. Sado di lapuak-lapak e sanak. Macam yo lo no. Bisnis lo no. Enak kayo jo yo. Iyo. Bara urang ni? Bini surang. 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 Surang bini no. Tapi bapikia manyabuik elok. Ambo alun lai. Tu jo, tu jo, tu jo. Galak. Jan galak. Tunggu dulu. Jan galak. Ha, gigi lapeh kini. Ambo alun lo. Bisuak, gusi nan lapeh lai jo. Ado nah. Jadi, Batajau ko akronim dari Bursa Pertunjukan Jasa dan Usaha Seni. Oh, jadi Batajau ko Bursa Pertunjukan Jasa dan Usaha. Tambah seni lah, kan jadi Batajau Seni Piaman lah. Ali ndak manggalehan seni jo sabananyo. Iyo, batua, manggalehan seni. Iyo. Seni ko dipagalehan, transaksinyo tu bisa awak mandapekan pasar yang baru, artinyo kapan awak bisa mempromosikan karya seni awak? Iyo. Taruhlah kini ko. Oh, iyo lebeh, iyo lebeh namonyo. Lebeh lo no kecek no. Iyo tagi ya. Iyo tagi, iyo di. Urang lebeh kecek no, sagagah ko den kecek lebeh. Alah, lapeh gusi no ko. Kecek yo. Jadi, iyo tagi yo misalnyo punyo sanggar. Tu kapan urang bisa mancaliak sanggar Yuang Tagia ko santiang manari? Tu di acara baralek lo nyo. Ya. Tu artinyo tamu baralek tu nan mancaliaknyo, eh. Iyo, iyo. Ah, kini baa caro supayo promosi manjadi lebih luas, bukan hanya mereka yang pai baralek tu yang mancaliak Baiyoang Tagiah manari. Mako dibueklah sebuah festival seni yang sifatnyo promotif, memperkenalkan iko kehebatan sanggar anu, ko kehebatan sanggar anu. Jadi kami ado 13 kelompok seni nan bergabung dalam Forum Batajo Seni Piaman ko. Tiok festival nan kami lakukan tu sabananyo langkah promotif memperlihatkan kepada masyarakat bahwa ko kelebihan sanggar kami. Jadi, tapi ado lo carito, eh. Ah, tu. Ambo lai lah lamo danga Ajo no, weh. Nah, ah. Ajo, ni sanak, Ajo ko top ko di Sumatera Barat, sampai ten ka kampuang ambo, eh, di Palembayan, eh. Iyo. Namo luar biasa, sanak. Tapi dah jadi masalah, kecek urang, ai. Ajo ko acok baladang di Kuduak Seniman Tradisi, kayo dek iko, iyo, batua. Tapi tu danga kaba lo, ambo ka maju jadi caleg. Itu batua. Ambo memang memanfaatkan seniman. Untuak? Untuak, karano ambo seniman lo. Jadi seniman ko saling memanfaatkan sabananyo. Ah, Yuang Tagiah kini punyo sanggar tari. Iyo. Lai amuah manari surang je Yuang Tagiah tu ndak mungkin doh. Indak lah. Ah, mako Yuang Tagiah merekrut anak-anak dan Yuang Tagiah manfaatkan anak-anak tu. Anak-anak tu memanfaatkan Yuang Tagiah lo. Manjadi guru, eh. Oh, jadi saling memanfaatkan. Berarti ndak batua sarupo itu. Ajo ko lain. Tadi kan Yuang Tagiah ko mangecek. Nyo, ma penonton apo ko, penonton ula-ula mako. Ndak, serak, serak, serak. Ah, tunggu lu. Ko ado dompet, manga pamer-pamer dompet siko kayo, wak. Kayo anu, mano surang tak nak minta deh. Anu dicaliak ko. Ah, tu. Ah, iko merek e Wayoik. Wayoik, Wayoik, Wayoik. Ah, tu Wayoik tu? Wayoik ko adolah merek atau brand nan ambo bangun sajak 7 tahun terakhir. Baa kok Wayoik? Wayoik ko sebuah kata nan Baa kok ndak salah lauak? Ndak, ah, tu. Jadi kalau salah lauak disabuik Yuang Tagiah, salah lauak tu benda sifatnyo. Jadi, nyo sebentar ado tu dimakan tu, esok pagi berubah menjadi Iya, iya, iya. Nah, kalau Wayoik ko kata. Kata yang serbaguna. Jadi, katiko urang Minang ko, kalau katiko urang Piaman ko sadang kagum, "Wayoik." Kalau sadang cameh, "Wayoik." Kalau sadang bahagia, "Wayoik." Kalau sadang sakik kapalo, "Wayoik." Nah, jadi, oh, citu no tu, kata untuk semua ekspresi. Oh. Wayoik, wayoik. Jadi, setiap produk ambo ko, ko kaos namonyo, yo, kito buka kan, yo. Ah, ko kaos. Mangaleh baju no. Ah, ko iko produksi Wayoik, yo, yo, batua, batua. Jadi, satiok produk kito ko cocok dipakai dalam sado suasana hati, itu makasuik e. Seperti kato Wayoik tadi. Aduh, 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 aduh. Kalau nan iko ko tulisannyo ko sadang mamacik bana nyeh. Nah. Mamacik bana nyeh. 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 Iyo, batua. Mamacik bana nyeh. Iyo, batua. Oh, iko ko yo. Ah, jadi iko. Ko lain untuak den ko. Hah? Lain untuak den. Nah, dek perai tu nan maleh den pai ka studio ko ah. Ah, guno no duduak siko. Eh, beko, manyalo urang, manyalo, manyalo urang gaek mangecek. Dah, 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 dah. Eh, den nan buliah barabo jo, dak buliah jo tamu. Iyo, tamu. Magagabo ka tuan rumah iko kantua we. Iyo, kantua e. Aku, ah, olai ko main. Ah, iko konyo kalimatnyo kan urang Piaman ko terkenal patamo, pancimek eh. Nan kaduo urang Piaman ko kayo rayo. Nan katigo urang Piaman ko cadiak-cadiak. Nan kaampek urang Piaman ko palawak. Aduh. Nah, ko contoh e, bukti baso urang Piaman tu palawak. Urang Piaman palawak. Yo, nah. Iko desain nan paliang banyak diminati kini ko, ko. Yo kan? Iko tulisannyo adolah, di dunia ko hanyo ado duo macam laki-laki. Partamo Ajo, nan kaduo bukan Ajo. Maksud e? Yo, duo laki-laki di dunia ko nyo. Kalau nyo ndak Ajo doh, berarti bukan Ajo. Itu sakik hati sabananyo. Ah, kan duo. Den ndak Ajo doh. Iyo. Den ndak Ajo doh. Berarti ko bukan Ajo. Den ndak Ajo. Ah, dulu, ko kalimatnyo salah lo ko mah. Oh, bukan Ajo. Nyo ado lo dulu edisi nan mirip iko, ko tulisannyo, "Di dunia ko hanya ada dua macam laki-laki. Pertama Ajo, yang kedua laki-laki biasa," gitu. Oh. Bukan Ajo, Ajo. Aja maksudno. Aja maksudno. Oh, jadi ah, ko logo Wayoik. Wayoik, Wayoik, Wayoik. Ha, rancak lo gitu. Aku ado lo ko, ah, ko jas hujan. Indak. Ah, anu ko. Ah, iko ko dalam rangka pandemi kini ko, eh. Nah, pandemi ko kan panambah derita Minang ko carito, eh. Nah, alah ko. Ya. Ah, ko. Tenda. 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 Oh, ndak. Udah, ai. Oi, baju APD. Ah, tu baju APD. Ah, tambang tarusan, tarusan. Ah, lagu oto APD tu mana? Oh, APD tu, ah. Indak ado hubungan oto. Ah, bahan ko jo. Iko namo bahannyo spunbond. Ah, baju APD ko adolah baju produksi dari amak-amak di kampuang kito, ibu-ibu PKK nan kami berdayakan lewat Batajau juo, untuk memproduksi baju nan dipakai dek para dokter dalam menangani pandemi COVID-19. Ah, tu baju jua tu. Indak. Iko perai dibagian kapado mamak. Dari ma kami dapek mandatangkan, datang pitihnyo untuak iko ko? Dari ma? Rahasio. Rahasio sadak. Ah, rahasio no. Hah? Ah, rahasio no. Rahasio tu ndak disabuik an? Sabuik an lah saketek, eh. Den baliau mintak pitih lo, den. Ado urang Minang ko nan elok, tulus, ikhlas, mambantu kampuang. Indak ingin disabuik-sabuik an namo e doh. Oh, donatur istilah keren no tu, Jo. Eh, jan disabuik donatur. Tu a tu? Donatur tu bahaso lua, bahaso apo? Ah, bahaso awak deh. Urang paragiah. Oh, paragian urang sanak. Urang paragiah. Ah, itu dunsanak Ajo Wayoik. Ya. Lah. Jadi kini awak tanyo, Ajo dosen. Yo, alhamdulillah. Maaja Ajo sinan? Ambo maaja di fotografi khusus bidang pengkajian. Misalnyo mato kuliah ambo tu filsafat seni, semiotika, teori seni, hal-hal yang bersifat kajian. Lah indak digalakan mahasiswa Ajo, Jo? Ah, ambo digalakan indak. Tapi? Ah, kami galak basamo-samo, cok. Ndak dek gigi Ajo teh, ndak dari. Ah, galak je lah lapeh gusi no, wah, cek den. Anyo takah ko mah, yuang galadiak, eh, yuang galadiak. Yuang galadiak lah kecek no, awak. Ah, dah. Jadi, gigi ko ado sejarah, eh. Dan kenapa gigi sejarah? Harus lo membahas iko, Pak Gubernur manonton tu mah. Ah, gigi tu. Jadi, gigi ko partamo dulu ado ko mah. Ado. Tu sudah ndak ado lai. Tu iyo ndak ado no. Ndak mungkin lagi ya sapo main tu dah. Baa, sabana no gigi ko balangga, ditumbuak urang atau baa? Ambo sabana ingin menegaskan kepada siapa saja bahwa jangan melihat orang dari segi penampilan. Batua, tapi den batanyo kini, ah, dek a tu. Oh, iko ko? Iyo. Iko ko kan dek tagiah bagaluik-galuik dulu jo kawan-kawan. Oh, kan. Maso ketek kenek, tu kanai lambuikan lah. Garak kami kudo, garah kudo dulu. Iyo, iyo. Jadi main lambuik-lambuikan sajo. Kudo nil tepat. Jadi sanak, itu manjadi apo dek no, ikon no, ikon no. Sehinggo kawan-kawan kalau mamanggia ambo kadang-kadang, yo, Ajo mah, Ajo Wayoik, Ajo Wayoik mah, Ajo Wayoik Ompong. Ah, iyo. Tapi bajadi rasaki untuak no. Alah, babunyi tah jaga no. Ah, nah, babunyi HP. Jauah sinan. Oh, jauah, bia men, bia men. Ah, itu malah nah sanak. Kini cara awak jadi, titip salam buliah tetap. Ah, buliah. Ah, salam lalu. Ah, salam ko untuak sado alumni SMA 3 Padang, alumni Pesantren Hamka, alumni SD 01 Lubuak Aluang, alumni ISI Padang Panjang, alumni UIN Imam Bonjol, alumni Universitas Andalas, dan alumni nan samo jo ambo ko, alumni NASA, Badan Penerbangan dan Antariksa Amerika. Oh, Ajo pernah di sinan? Ambo maraso. Maraso di NASA tu. Ah, nah, kini sapo ko balajo. Jadi, nan Ajo sabuik yang tadi tu, nan pernah nan. Eh, ngulu. Ado ciek lai tentang diri ambo nan ndak bacito tadi. Ado. Ambo rapper. Oi, rapper. Oi. Woi, pakai rap, pakai rap. Apa tu? Di mano dapek tu? Ah, ambo memang menyukai, apo, mangecek ko. Jadi, tukang rap tu sabananyo ndak penyanyi doh. Tapi urang mangecek. Urang mangecek, tapi dipacapek. Rapper lo kok baitu mah. Ngecek kan tadi dari rumah. Iyo. Ah, itu doh. Cocok. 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 Alah, sanak. Nah. Bas ko nan sesi partamo awak di Pot Bungo, Ajo Wayoik ko lah masuaknyo ka dalam Pot Bungo, sanak. Tungguan bisuak samo nan lain lah. Jan lupo saksikan, sanak. Yo, lah, rapper. Woi, rapper. Woi, rapper Ajo. Hai, teh ya. Lah, mabuak den. Lah, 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 lah. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 lah. No, lah, abih, lah, abih, lah, abih.